bahai tongbai tini lockdown ni jarawa noko tomang kisisa brand hinai ongkormani o jarawa sing tabuk momfol sana lainai kisa pai chamani hingkai tamne hati roba pai chamaro hingkai kisa balok jak bichiri jak mano mokai nijini borok nijini sinijak nijini kamiga nawo tongmani ba oro kuno bichiro bisa ya pura jeba kai kya guporok simi rijak o jaga o sejak bario phaina sana nai tongo nai tong sorok nok nai bahai rok bahai rok sudah naik apa? Enggak hijab bukan yang enggak. Mereka bising saya hijab kayak mana? Di kolom pol, 0 zat.